Selamat datang. Di sini saya akan menjelaskan tentang tugas saya mengenai Common Gateway Interface atau CGI. CGI ini sendiri adalah sebuah cara bagaimana sebuah website bisa mengakses sebuah hardware. Di sini saya membuat sebuah simulator simulator kereta api yang dimana di sana terdapat satu buah Arduino Uno dan satu buah LED yang menandakan bahwa itu adalah lampu palang. Satu lagi ada tentunya ada palang kereta api, dan satu lagi ada mungkin mobil yang diwakili oleh servo. Jadi di sini nantinya kita bisa melihat bagaimana simulasi dari pemberhentian kereta api, di mana nantinya palang akan tertutup, lampunya akan menyala, dan nantinya mobil yang diwakili oleh servo itu akan berhenti. Namun apabila terbuka, palang terbuka, lampu di LED akan mati dan mobil akan berjalan lagi. Oke, pertama-tama saya akan mencoba memperlihatkan bahwa ini adalah website saya. Website ini hanya terdiri dari dua tombol, yaitu on dan off. Saya akan mencoba untuk mengklik tombol on di sini. Nah, bisa dilihat bahwa setelah tombol on diklik, palang akan terbuka langsung, lalu servo akan berjalan, dan lampu LED mati. Ketika saya mencoba untuk mengklik tombol off di sini untuk mengontrol ketika tombol off, nah di sini lampu akan mati, lampu akan menyala, palang akan menutup, dan nah di sini servo di sini akan berhenti. Apa tujuan dari kami membuat ini adalah sebenarnya cukup sederhana, bahwa kami ingin memperlihatkan bagaimana cara untuk mengkontrol sebuah hardware melalui sebuah website. Dari tombol-tombol button on dan off itu sendiri sebenarnya berjalan pada Google Chrome, dan ada sedikit perintah sederhana di sana, yaitu on dan off, di mana on untuk mengangkat atau menyalakan servo dan mengangkat palang perlintasan kereta api, sedangkan off untuk menutup palang perlintasan kereta api dan menjalankan servo kembali. Nah, di sini untuk penggunaannya kami terhubung pada sebuah Arduino yang diperintah oleh website, sehingga nantinya diharapkan dengan simulasi kali ini kita bisa mengetahui bagaimana sebuah perlintasan kereta api bekerja. Itu saja dari saya, sekian, terima kasih.